maaih laengz zingh nyei hnyouv yiem maiv zieqv duqv en zingh nyei lungh ndiev. Maaih laengz zingh nyei hnyouv yiem maiv zieqv duqv en zingh nyei lungh ndiev. Ging-Sou maaih biei kang oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 yiemc, E^fe^so Sou da'hmz zaang 20 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang 15 yiemc, Yaakopv Sou da'yietv zaang 17 yiemc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo m'zing laaix deix nor, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh, yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Fai gorngv mbuo koi mbuo ganh nyei Ging-Sou daaih mbuo mangc jienv duqv nyei orqc. Liuz nor, mv daan hnangv, mbuo haih doqc wuov deix mbuo caux jienv yie doqc. Liuz mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo koi mbuo m'normh daaih muangx jienv doqc duqv mi'aqv hnangv nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 18 yiemc, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. E^fe^so Sou da'hmz zaang 20 yiemc, Yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang 15 yiemc ninh gorngv, Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Haaix nyungc dongh mbuo maaih nyei waac zuqc gorngv taux, waac zuqc gorngv gaux nyei zingh nyeic orqc. Yesu hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, jaaix jiex nyei zingh nyeic se Yesu aqv. Yaakopv Sou da'yietv zaang 17 yiemc gorngv, Yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh njiec daaih. Baulo ninh gorngv haaix nyungc mbuo maaih nyei longx nyei mv zeiz yiem Tin-Hungh bun daaih orqc. Nyungc-nyungc longx nyei, yietc zungv longx nyei dongh mbuo maaih nyei dunh yunh nyei zingh nyeic naaic yiem tin-dorngh njiec daaih, se Tin-Hungh dongh zeix cuotv lungh nyei nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Mbuo mv duqv laaic duqv gorngv mbuo nyei banh zeic, mv duqv laaic duqv mbuo ganh nyei qaqv zoux duqv. Haaix dauh bun mbuo maaih banh zeic, haaix dauh bun mbuo maaih qaqv, haaix dauh bun mbuo maaih cong-mengh haih zoux duqv. Cuotv liuz Tin-Hungh ceix bun mbuo, ninh yietc liuz mv goiv yienc, yaac maiv guinh dongz torngv zuqc hmuangx. Naaiv Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, ninh gorngv nyei waac mbuo bungx hnyouv duqv. Ninh gorngv nyei waac mbuo kaux duqv wuonv. Weic zuqc nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac mbuo nyei Ziouv mv goiv yienc nduqc nyungc. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih wuonv nyei dorngx, maaih wuonv nyei gorn. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Hnangv yie mbuo baaux nzung nor, laengz zingh gengh mv gaux gormx fungc aqv yie mbuo nyei waac. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv, mv daan gorngv maaih laengz zingh nyei nzuih hnangv. Bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Yiem maanc sic yie mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv. Hnangv Yaakopv Sou da'yietv zaang 17 yiemc a'jang yie mbuo doqc nor, yie mbuo zieqv duqv nyungc-nyungc longx nyei fuqv se yiem Ziouv daaih. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh meih ceix bun yie mbuo nyei fuqv, mv baac jaaix jiex nyei zingh nyeic se Yesu Giduc, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo corc maaih maengc, yie mbuo maaih qiex caux qangx, yie mbuo horpc zuqc laengz zingh meih. Yie mbuo haih daaih naaiv orqc, zueiz jienv naaiv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh meih, bun cing gorngv yie mbuo maaih qiex nyei, bun cing gorngv yie mbuo maaih zaux haih yangh taux naaiv nyei. Meih nyei en zingh gengh bun yie mbuo, yie mbuo gengh hnamv zaaic. Yie mbuo haih duqv taux naaiv daaih, yie mbuo gengh laengz zingh meih. Yiem haaix yiem hnamv dorngx yie mbuo horpc zuqc laengz zingh nyei, mv baac yie mbuo lengc jeiv nyei ih hnoi daaih gapv zunv yiem naaiv, longc yie mbuo nzuih baaux nzung laengz zingh meih. Ih zanc yie mbuo aengx oix longc yie mbuo nyei m'normh muangx meih nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh. Lungh ndiev mienh camv gorx ninh mbuo mv zieqv duqv meih, yaac mv zieqv duqv meih nyei en zingh, yaac mv laengz zingh meih. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh maaih ziex nyungc yie mbuo horpc zuqc laengz zingh meih, Zaangc Diex. Yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, yiem ninh mbuo gorqv-zeic nyei maengc, ninh mbuo maaih ziex nyungc horpc zuqc laengz zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh saauv mv hingh meih nyei en zingh. Sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, meih gengh longx haic bun taux yie mbuo. Yie mbuo maaih hnaangx nyanc, yie mbuo maaih dorngx yiem, yie mbuo maaih lui-houx zuqv, yie mbuo maaih maengc ziangh, yie mbuo zungv horpc zuqc laengz zingh haic aqv. Weic zuqc lungh ndiev maaih camv gorx ninh mbuo zungv mv maaih mv deix pou-tong qiemx zuqc nyei. Weic naaiv tov meih bun meih nyei bou ih hnoi bun yie douc zaqc meih nyei Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh, Zaangc Diex, dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix hiuv Ziouv nyei mienh, dongh ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei mienh, dongh ninh mbuo maaih hnyouv ei Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, tov Singx Lingh dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei doz njiec taux ninh mbuo nyei hnyouv daaih, bun ninh mbuo Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zuangx jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih ziux yiez fei fangv yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Mv gunv yiem naaiv ninh mbuo haiz fai yiem ganh norm dorngx ninh mbuo haiz, ninh mbuo longc jaa-sic muangx nyei mienh, Zaangc Diex, Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac zoux Ziouv nyei gong, Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv nyei waac maaih qaqv maaih lingc, mv daan gorngv haih yienc yie mbuo, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh maaih laengz zingh nyei hnyouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh maaih laengz zingh nyei hnyouv yiem mv zieqv duqv en zingh nyei lungh ndiev. Yie mbuo buatc gormx lungh ndiev yiem setv mueiz nyei ziangh hoc maaih mienh camv mv zieqv duqv meih nyei en zingh, maaih mienh camv mv laengz zingh meih. Maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv mv zieqv duqv meih, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv ih ndorm bun yie mbuo haih zieqv duqv meih, bun yie mbuo haih mbuoqc meih. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox. Yie yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Yie yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Yie yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh naaic biux mengh gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo zuqc maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou oc, yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, buangv nzengc Tin-Hungh nyei en, fai gorngv buangv nzengc mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Mbuo buatc ninh nyei en oc, jiez gorn yiem I^nden Huingx. Mbuo buatc taux Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, zuiz jaax-zinh bun ninh mbuo zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh oc, longc saeng-kuv nyei nziaamv caux ndopv tengx gomv jienv ninh mbuo zuiz. Yiem Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 21 yiemc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en jiez gorn nyei naaic, jiez gorn mbuo buatc taux naaic hnangv nor oc. Zaangc Diex Tin-Hungh hlo jiex nyei en zingh, hlo jiex nyei en oc, mbuo buatc taux paaiv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, daauv doix mienh zoux liuz zuiz, Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Yie oix bun ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo. Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc taux weic Tin-Hungh nyei en bun sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih duqv njoux, duqv ninh guangc zuiz, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv siang-maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se ninh nyei en. Mbuo buatc taux oc, weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mv bun mbuo zoux zuiz-mienh zic duqv duqv nyei. Zuiz-mienh zic duqv ndortv deic nyuoqc. Mv baac Tin-Hungh nyei en bun mbuo oc, haih sienx kaux ninh nyei Dorn, mbuo haih duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh. Ninh bun mbuo jaaix jiex nyei zingh nyeic, dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Se gorngv mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, mbuo hnangv Baulo gorngv taux mv fingx mienh. Baulo ninh gorngv mv fingx mienh mbuo mangc piex Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac maiv taaih Tin-Hungh zoux Tin-Hungh yaac mv laengz zingh ninh. Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh naaic biux mengh gorngv mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh en zingh liuz mbuo laengz zingh ninh. Zien nor, zien nor, Tin-Hungh zanc-zanc zoux longx bun mbuo. Mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh naaic, mbuo hiuv duqv ninh longx gau bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex ziangh jienv oc, naaic mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh ninh. Mv daan hnangv, ninh ceix fuqv bun mbuo ziex nyungc fuqv. Mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh oc, mouz laanh mienh mv haih gorngv gorngv ninh mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Da'yietv oc, mbuo duqv jaaix jiex nyei zingh nyeic, jaaix jiex nyei fuqv, mbuo duqv njoux, duqv ninh njoux en. Da'nyeic oc, mbuo duqv taux naaiv norm deic-bung daaih, yiem norm deic-bung. Da'faam mbuo aengx duqv taux naaiv daaih gapv zunv yiem naaiv, duqv haiz taux ninh nyei doz. Tin-Hungh nyei fuqv gengh longx gau bun mbuo mv fungc, mbuo ganh camv nyei mbuo zieqv mv duqv hnangv. Maaih camv nyei mbuo la'kuqv mingh, mbuo mv jangx zuqc hnangv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, yietc hnyangx ninh mbuo zorqv norm hnoi daaih jangx taux laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac Ging-Sou gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc yiem maanc sic zanc-zanc norm-norm ziangh hoc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo jiez sin daaih, mbuo hiuv duqv hnangv, m'nqorngv-famv zoux gong hnangv, mbuo haih tauv qiex, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo cuotv mingh, mbuo jiez sin daaih haih yangh jauv, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo bungx wuom daaih, mbuo maaih wuom, mbuo zuqc horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei oc, liuz nzunc hnoi mbuo mingh zoux gong, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih gong zoux. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc kungx Tin-Hungh hnangv nzie jienv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, kungx Tin-Hungh hnangv bun mbuo haih mingh haih daaih, haih maengc ziangh. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh hnangv bun mbuo haih tauv qiex. Mv zeiz nor yietc diemv qiex hnangv mbuo mv maaih mi'aqv. Weic naaiv oc, yie bun mbuo mangc taux i nyungc ih hnoi. Da'yietv nyungc mangc taux mv zieqv duqv en zingh nyei lungh ndiev. Mv zieqv duqv en zingh nyei mienh se haaix nyungc mienh, se hnangv haaix nor? Liuz mbuo oix mangc taux oc, hiuv duqv en zingh nyei mienh se hnangv haaix nor. Mv zieqv duqv en zingh nyei mienh oc, Ging-Sou gorngv camv gorx taux mv zieqv duqv en zingh nyei mienh. Ging-Sou yaac gorngv duqv camv gorx yiem naaiv Ging-Sou nor buangv nzengc maaih en zingh nyei mienh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih ninh hiuv duqv mbuo nyei. Zeix mbuo daaih oc, mbuo horpc zuqc zieqv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac zeix daaih nyei mienh zieqv mv duqv zeix daaih wuov dauh Ziouv. Liuz mbuo mingh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo mv zieqv duqv en zingh. Weic naaiv oc, mbuo mv zaangc Ziouv nyei mienh oc, mbuo mv zieqv duqv ninh nyei en zingh. Mbuo zuqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh mv daan gorngv zeix mbuo daaih oc, mv baac se gorngv oc, zeix daaih nyei mienh, mbuo zoux maux, mbuo ceng-hlo, mbuo mangc piex Tin-Hungh, mbuo mv zieqv duqv ninh nyei en zingh. Mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo buatc taux mv nyungc mienh, yie sienx gorngv yie mv zuqc gorngv muonc taux oc, mbuo buangh zuqc mv nyungc mienh nyei. Ninh mv daan gorngv ninh mv zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh, ninh mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv fai zaangc ninh mbuo ganh. Mv baac yiem ninh mbuo maengc mbuo buatc taux ninh mbuo mangc piex, ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh, ninh mbuo zoux maux ceng-hlo, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Mv nyungc mienh naaiv ninh mv daan gorngv ninh mv maaih jiu tong caux Tin-Hungh hnangv oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou buangv nzengc yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou maaih mv nyungc mienh. Weic naaiv Ging-Sou maaih camv norm dorngx nyei heuc mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc hnangv nor mv duqv la'kuqv Tin-Hungh en zingh. Weic zuqc hnyouv sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, mv duqv la'kuqv Tin-Hungh. Zieqv mv duqv en zingh nyei fingx oc, zieqv mv duqv en zingh, mv laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei mienh fai fingx fai guoqv. Mbuo buatc yiem Lomaa Sou 1 zaang 18 yiemc taux 32 yiemc, baeqc fingx gengh baaic waaic, deic-bung baaic waaic, baamz zuiz dorngc Ziouv, cing-nzengc Tin-Hungh. Zieqv mv duqv en zingh mienh aah, ninh mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Mv zieqv duqv en zingh nyei mienh aah, ninh mbuo kungx guaix Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo mv ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo nqemh Tin-Hungh naaiv nqemh Tin-Hungh wuov. Ninh mbuo gorngv Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih, Tin-Hungh maaih qaqv, zoux haaix nyungc maaih domh mbiungc hoic mienh, zoux haaix nyungc maaih ndau dongz hoic mienh. Ninh mbuo guaix taux, ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo ganh zoux nyei zuiz. Mv daan hnangv, mbuo buatc mv zieqv duqv en zingh nyei mienh aah, ninh mbuo mv laengz zingh Ziouv. Mv laengz zingh Ziouv yaac mv nyiemc Ziouv Tin-Hungh mienh. Cong-Mengh Waac ninh hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Waac 3 zaang 5 yiemc taux 6 yiemc gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh. Nyungc-nyungc meih zoux, diuh diuc jauv meih zoux naaic oix zuqc nyiemc ninh. Ninh ziouc dorh meih yangh duqv horpc jauv. Nyungc-nyungc mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zoux naaic mbuo zuqc nyiemc ninh, mbuo zuqc mbuoqc ninh, mbuo zuqc muangx ninh. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc dorh mbuo ganh nyei maengc ei jienv Ging-Sou nyei waac. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, mbuo se haih dorh mbuo nyei maengc mingh ei Ging-Sou nyei waac. Sorng mbuo zungv mv hiuv duqv Ging-Sou waac naaic, mbuo hnangv ziangh ei Ging-Sou. Naaiv naaiv yietc nyungc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh. Zinh ndaangc gox baan maaih camv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo gorngv, dorh jienv gorngv deix waac fai mienh dorh jienv ninh mbuo gan jienv nzamc mv deix waac liuz nor, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Liuz ninh mbuo sienx daaih oc, fai hmuangv doic oc, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Fu'jueiv faix nyei gorngv dorh jienv gan jienv ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac, ziangh biauv mienh sienx nzengc mi'aqv. Mbuo buatc yiem Ging-Sou naaic mv hnangv nor oc. Haaix dauh sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc naaic gorngv cuotv, longc hnyouv sienx naaic mbuo zuqc hiuv duqv oc. Hiuv duqv mbuo se daaih sienx. Hnyouv naaic dongh mbuo hnamv nyei sic oc. Mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv haih hnamv naaic, mbuo mv haih sienx. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei oc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh jienv jiex mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Corc mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou waac, mbuo mv haih. Weic naaiv yiem mbuo nyei maengc nyungc-nyungc mbuo zuqc nyiemc Ziouv yiem mbuo nyei maengc, liuz ninh se daaih dorh mbuo yangh duqv horpc jauv. Singx Nzung Sou 100 zaang 4 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh. Sienx Yesu mienh oc, mbuo daaih taux naaiv buoqc zaangc naaic, hnangv nyungc zeiv naaiv gorngv eix leiz nor, mbuo dingh cie mbuo zungv laengz zingh Tin-Hungh aqv. Yangh jienv jauv bieqc naaiv mbuo zungv laengz zingh Tin-Hungh. Bieqc taux naaiv gu'nyuoz mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo haih baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo maaih nzuih oc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie maaih nzuih haih baaux duqv nzung cuotv, yie maaih qiex haih zoux duqv nzung cuotv daaih. Weic zuqc maaih mienh camv gorx yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo gorngv waac mv mbui. Weic zuqc maaih mienh camv nyei yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo nzuih mv haih zoux gong, ninh mbuo zuqc longc ga'naaiv uix yiem ninh mbuo ga'sie bieqc. Mv baac mbuo maaih nzuih daaih mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oix zuqc dor-ziec bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh. Mbuo bieqc ceng Tin-Hungh, ceng ninh nyei mbuox, dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh. Mbuo baaux nzung nor, mbuo cuotv qiex daaih baaux nzung weic zuqc baaux nzung benx buoqc zaangc mbuo ceng Tin-Hungh nyei mengh, ceng ninh zeix mbuo daaih. Zeix daaih nyei mienh zieqv duqv zeix nyei Ziouv. Mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, mbuo mv zeiz zaangc zeix nyei ga'naaiv. Hnangv nor mbuo gengh cuotv qiex daaih ceng ninh. Haiz fingx mienh, haiz norm guoqv, mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, ninh mbuo nyei hnyouv oc, mbuo buatc taux ceng Tin-Hungh. Haaix norm fingx, haaix nyungc mienh, haaix norm guoqv mienh mv zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo nyei hnyouv ceng-hlo zoux maux, hnyouv ngaengc, hnyouv la'kuqv Ziouv. Mbuo buatc taux oc, wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo zoux haaix nyungc oc? Ninh mbuo la'kuqv Ziouv, ninh mbuo mingh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo buatc la'kuqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh la'kuqv Tin-Hungh zoux daaih nyei sic, mv jangx taux Ziouv nyei en zingh. Mbuo nyei fingx mienh oc, mbuo horpc zuqc jangx taux Ziouv nyei en zingh. Yiem wuov lomc dorh mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih. Yiem mbuo ndongc qangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo ndongc haaix kouv, Tin-Hungh nzie jienv mbuo. Maaih deix yiem wuov lomc coc mbuo zungv gaengh sienx Tin-Hungh, jiex buangh zuqc kouv naanc coc mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh daaih. Ih zanc mbuo duqv longx daaih mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, yiem wuov I^yipv Deic-Bung zoux nouh, ninh mbuo kouv gorx tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, yiem deic-bung-huaang ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix Tin-Hungh. 40 hnoi nyei jauv yangh 40 hnyangx. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx daic nzengc weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Lunx wuov baan jiex mingh yiem Kaa^naa^an Deic-Bung yietc doic jiex liuz, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, zuqc mingh zoux nouh 70 hnyangx. Mbuo buatc taux mengh nyei oc, mv zieqv duqv en zingh naaic gengh jaaix haic. Mv zieqv duqv en zingh nyei jaax-zinh naaic gengh hiev gengh jaaix haic. Weic zuqc Ziouv dorh caux ceix fuqv bun I^saa^laa^en Mienh, mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem deic-bung-huaang weic njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo zoux nouh oc, mbuo yungz fu'jueiv daaih, mbuo nyei win-wangv zorqv mbuo fu'jueiv zoi ndiev ndoqv daic nzengc. Mv baac Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo guaix Tin-Hungh, mbuo ngopv Tin-Hungh, mbuo nqemh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zoux nouh nyei deic-bung. Ziouv dorh meih mbuo jiex gamh nziex haic nyei domh deic-bung-huaang. Yiem wuov maaih naang-doqc caux 12 ndaangh, yaac benx deic-bung-haanz, maiv maaih wuom. Ninh bun wuom yiem la'bieiv cuotv daaih bun meih mbuo hopv. Yiem wuov deic-bung-huaang ninh bun maa^naa meih mbuo nyanc. Naaiv se weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix meih mbuo, bun meih mbuo nqa'haav hingv duqv longx. Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 14 mingh taux 16 yiemc. Nzamc Leiz-Latc Sou 6 zaang 12 yiemc ninh gorngv, mbuo horpc zuqc jiex 40 hnoi hnangv. Mv baac weic zuqc mbuo mv zieqv duqv en zingh, mbuo zuqc yangh wuov 40 hnyangx. Yiem 40 hnyangx nyei mbu'ndongx, Tin-Hungh dorh njuov uix mbuo heuc maa^naa. Tin-Hungh bun la'bieiv cuotv wuom daaih uix mbuo, bun wuom kuotv im, tiuv wuom benx gaam, tengx meih mbuo. Mv baac mbuo mv zieqv duqv en zingh. Mv deix zungv sic cuotv daaih weic oix njaaux meih mbuo. Yiem deic-bung-huaang Tin-Hungh hnangv nor zoux weic njaaux mbuo, bun mbuo ganh nyiemc zoux faix. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem mbuo nyei maengc naaiv nzunc baav Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc hnangv deic-bung-haanz, deic-bung-huaang. Yiem mbuo maengc mbuo buangh zuqc sic ziex nyungc nyei haanz, ziex nyungc nyei huaang oc, weic njaaux mbuo nyiemc ganh zoux faix. Hnangv nyungc zeiv oc, se gorngv meih maaih zaux mun nyei mienh, meih mv haih ceng-hlo, liemh jauv zungv haih yangh, meih haih ceng-hlo haaix nyungc? Se gorngv meih maaih nyungc baengc yiem meih maengc, ndie-sai gorngv meih mv lauh haih nzuonx seix nyei, meih haih daic nyei, zorc mv longx, meih haih ceng meih ganh nyei fai? Meih haih zoux sic longc mengh dauh nyei fai? M'deix sic yiem meih maengc meih buangh zuqc naaic, bun meih haih nyiemc ganh zoux faix. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei oc, Tin-Hungh njaaux mbuo weic bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, bun mbuo aav lamh deix daic aqv. Liuz nor mbuo aengx duqv ziangh maengc daaih, bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nzie jienv mbuo. Yesu mbuo jangx duqv hnangv yiem Siang-Ngaengc Waac oc, Yesu ninh zorc longx 10 laanh gomh huv baengc nyei mienh. Mbuo buatc taux ninh zorc longx 10 laanh gomh huv baengc nyei mienh, gorngv taux gorngv nqaengc jiex mv zieqv duqv en-zingh nyei mienh aqv, ndongc naaiv, ndongc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic naaiv mv maaih oc. Mv daaih gorngv Yesu zorc longx 10 laanh gomh huv baengc mienh, mbuo buatc taux oc, maaih nduqc laanh mienh nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Lugaa Sou 17 zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc, zien-zien yie doqc yiem 11 yiemc mingh duqv mi'aqv. Yesu mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, yangh Saa^maa^lie Deic caux Gaa^li^li Deic nyei gapv-jaaix mingh. Bieqc norm laangz wuov zanc maaih 10 dauh butv gomh huv baengc nyei mienh buangh zuqc Yesu. Ninh mbuo souv jienv go deix nyei heuc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih maaih gomh huv baengc naaic maiv haih nitv fatv mienh, weic zuqc gomh huv baengc haih jiex mienh nyei oc. Nor ninh mbuo mv haih, ninh mbuo zuqc gorngv, Yie mv cing-nzengc, yie mv cing-nzengc. Ninh mbuo souv go nyei heuc. Ninh mbuo souv go nyei heuc, Yesu aah! Ziouv aah! Yesu aah! Ziouv aah! Korv-lienh deix yie mbuo maah! Ninh mbuo, Ziouv aah! Yie mbuo gomh huv baengc naaic yiem wuov gitv lungh ndiev mv maaih zorc duqv longx, mv maaih ndie zorc duqv longx, zuqc leih hmuangv doic, leih laangz zong doic, mingh yiem wuov lomc, yiem wuov mbaengx-kuotv oc. Liuz nor ninh mbuo yiem go nyei haiz gorngv Yesu taux, ninh mbuo mingh taux gorngv, Ziouv aah! Korv-lienh yie mbuo maah! Yesu buatc ziouc gorngv, Mingh bun sai mienh zaah mangc meih mbuo nyei sin oc. Ninh mbuo gan jienv jauv mingh wuov zanc, baengc ziouc longx. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, corc meih maaih gomh huv baengc nor, meih zuqc dorh mingh bun domh sai mienh zaah liuz, longx nzengc se haih bieqc duqv laangz. Mv longx nzengc nor, mv haih duqv bieqc laangz. Hnangv nor, ninh mbuo zuqc maaih sienx fim dien nyei oc. Ninh mbuo gorngv heuc mingh aqv nor, ninh mbuo gengh mingh jienv ziangh hoc. Mv deix 10 laanh mienh mingh jienv ziangh hoc, ninh mbuo buatc ninh mbuo nyei baengc longx mi'aqv. Maaih dauh Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo gan jienv jauv mingh oc, liuz buatc baengc longx nzengc mi'aqv. Maaih dauh buatc ninh ganh longx nzengc ziouc liemh zeih daaux nqaang nzuonx, longc qiex hlo nyei ceng jienv Tin-Hungh daaih. 10 laanh mienh duqv baengc zoux longx, zorc longx liuz, maaih yietc laanh mienh mingh jienv buatc ninh baengc longx aengx daaux nqaang nzuonx daaih. Ninh hnangv nor gorngv ceng jienv Yesu taux daaih, ninh gorngv taux Yesu wuov ninh ziouc mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Naaiv dauh mienh se Saa^maa^lie Janx. Mv fingx mienh orqc, Saa^maa^lie naaic ninh mbuo i fingx mienh zorpc daaih, longc zorpc daaih orqc. Ninh nor ninh mbuo mangc mv faaux mueic ninh mbuo. Mv baac zieqv duqv en zingh nyei mienh dongh mienh mangc mv faaux mueic nyei mienh. Yesu gorngv maaih 10 dauh zorc longx nzengc mv zeiz? Wuov deix nduoh dauh ni? Cuotv liuz naaiv dauh ganh fingx mienh, maiv maaih haaix dauh daaux nqaang ceng Tin-Hungh fai? Yesu aengx gorngv mbuox wuov laanh mienh, Jiez sin daaih nzuonx aqv, weic meih sienx kaux yie, meih nyei baengc longx nzengc mi'aqv. Corc mbuo mangc naaiv nor mbuo buatc taux Yesu zorc longx 10 laanh mienh, mv baac maaih yietc laanh nzuonx daaih zieqv duqv Yesu nyei en zingh, nzuonx daaih ceng Yesu, nzuonx daaih laengz zingh Yesu. Yesu gorngv maaih 10 laanh mienh zorc longx mv zeiz, zeiz lorqc. Wuov deix nduoh laanh, nduoh laanh mv zieqv duqv en zingh, 90 gouv nyei mienh mv zieqv duqv en zingh. Laaic duqv naaic hnangv wuov gitv lungh ndiev ih zanc mv baac hnangv nor nyei orqc. Maaih camv gorqv mienh mv zieqv duqv en zingh. Tin-Hungh zoux longx liuz, Tin-Hungh zoux nyungc yiem mbuo nyei maengc duqv longx dangh liuz nor, mbuo laengz zingh dangh, aav dangh mingh dangh hnangv mbuo la'kuqv mi'aqv. Aengx nzuonx mingh mv zaangc Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv mv dauh mienh nor, ninh mv daan duqv ninh sin zorc longx, duqv ninh lingh wuonh zorc longx. Mbuo buatc ninh nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh. Ninh daaux nqaang daaih ceng Tin-Hungh. Hnangv jangx mbuo baaux nzung nor, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Mbuo duqv njoux mienh mbuo zuqc ceng douh njoux mbuo wuov dauh Ziouv. Naaiv gengh hnamv zaaic nyei, mbuo buatc taux nduoh laanh mienh duqv sin zorc longx nzuonx mingh hnangv, mv duqv lingh wuonh zorc longx. Maaih laanh mienh mv daan gorngv duqv sin zorc longx, duqv lingh wuonh zorc longx, nzuonx daaih ceng Tin-Hungh. Mouz laanh yiem Ging-Sou mbuo buatc lorqc, haaix dauh duqv njoux mienh wuov nzuonx daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu daaih yiem biauv naaic, mv haih orqc. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei waac. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc. Ging-Sou heuc mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Mv daan gorngv gorqv-zeic maengc, mbuo zuqc gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh benx corporate worship. Naaic gengh jienv nyei mbuo nyei maengc orqc, mbuo buatc taux Yesu gorngv taux, mv daan gorngv mv zieqv duqv en zingh hnangv, Yesu aengx gorngv norm waac-fangx. Yesu gorngv maaih dauh bou mv kangv guangc mienh nyei zaeqv. Mbuo jangx duqv yiem Matv^tai Sou 18 zaang 23 yiemc mingh taux 35 yiemc ndaauv nyei orqc, liuz yie mv doqc nzengc aqv, yie nzuqc zunv gorngv duqv mi'aqv. Maaih laanh bou nor, ninh qiemx dauh hungh 10000 talent. Ninh qiemx orqc 10000 talent. Maaih eix leiz gorngv yietc laanh mienh nor, yietc norm naaiv nyungc talent nor, ndongc mbuo mienh zoux gong 15 hnyangx. Meih qiemx yietc norm talent naaic, meih zoux gong 15 hnyangx se haih jaauv duqv sung. Mv baac mv dauh mienh qiemx 10000 talent orqc. Maaih eix leiz gorngv yietc seix mienh jaauv mv sung. Bun fangx mbuo gorngv mbuo zuiz-mienh, mbuo zoux zuiz-mienh orqc, mbuo laanh laanh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei zaeqv weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo mv maaih hnoi jaauv duqv sung. Mbuo mv haih jaauv duqv sung mbuo nyei zuiz nyei zaeqv orqc, mbuo zuqc bangc kaux Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Weic Tin-Hungh nyei en orqc, weic Yesu zoux nyei gong, weic Yesu daic weic mbuo, weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz zaeqv, mbuo mv zuqc qiemx zuiz zaeqv. Mv baac ganh laanh mienh zoux dorngc mbuo ni orqc, mbuo buatc taux mv dauh mienh, mv dauh bou orqc, ninh tov, ninh nyei ziouv guangc ninh mi'aqv. Mv baac mv dauh bou cuotv mingh yaac buangh zuqc ganh dauh bouh doic. Mv dauh bouh doic qiemx ninh i ziex norm zinh hnangv, zoux i ziex hnoi gong zungv jaauv sung mi'aqv. Mv baac ninh liemh zeih gox jienv wuov dauh mienh nyei jaang nanv jienv gorngv, Gan jauv yie qiemx zuqc nyei maah! Wuov dauh bou tov gorngv, O, tov meih korv-lienh yie, tov meih korv-lienh yie. Mv baac ninh mv muangx, ninh dorh wuov dauh bou, ninh ganh nyei bouh doic zoi bieqc loh mingh. Liuz ga'hlen nyei mienh haiz taux gorngv, O, mbuo dauh ziouv, meih guangc ninh nyei zuiz ndongc naaiv camv, meih guangc ninh zaeqv ndongc naaiv camv, mv baac ganh dauh mienh qiemx zuqc ninh mv dien hnangv, ninh mv guangc. Njaaux taux mbuo, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh mienh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz zaeqv ndongc wuov camv. Ganh dauh mienh zoux dorngc mv dien mbuo hnangv, mbuo mv guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv mienh zoux mv dien mv guangc mbuo zuiz oc, maaih eix leiz gorngv mbuo mv zieqv duqv en zingh nyei mienh. Maaih deix laaic duqv gorngv zieqv duqv en zingh hnangv, domh mienh dorh mbuo daaih mbuo zieqv duqv ninh mbuo en zingh, laaic duqv dongh naaic oc. Mv baac se gorngv mienh zoux dorngc meih fai fiuv sic, mv baac meih mv guangc, meih mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, weic zuqc Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz dongh yietc liuz oc, meih mv haih jauv nyei. Naaiv naaiv gengh mengh gorngv bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mv liouc Tin-Hungh nyei en bun taux ganh dauh mienh, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ndongc naaiv camv. 10000 talent aqv, yietc seix ziex doic mienh, ziex doic gengh nduoh doic mienh mv baac jauv mv sung oc. Mv baac Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, mienh zoux mv dien dorngc mbuo naaic, Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax ninh ziouc gorngv, m'deix mienh mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei, tov Zaangc Diex guangc ninh mbuo nyei zuiz. Sienx Yesu mienh mv haih gorngv haih hnangv mienh nor nouz nipc win oc, gorngv zien sienx Yesu mienh mv haih hnangv nor oc, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo yaac guangc mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo liouc Tin-Hungh nyei en zingh bun taux ganh dauh mienh. Mv guangc doic nyei zuiz, mbuo mv guangc mienh nyei zuiz, hnangv wuov dauh bou mv guangc ninh nyei bou nyei doic nyei zuiz, mv zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, Ziouv qiex jiez gorn ninh mv fungc aqv, zorqv ninh zoi wuonx loh mingh. Naaiv jienv yaac mbuo buatc taux Yesu gorngv naaiv njaaux taux mbuo gorngv, en zingh naaic yiem ziex kang nyei. Yiem mbuo jiu-baang nor, hnangv yie gorngv nor, mv horpc zuqc gorngv maaih mienh meih nzorng yie nzorng meih oc, weic zuqc haaix nyungc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh. Maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc, maaih ziangh hoc mbuo gorngv dorngc, mv baac mbuo ginv guangc mienh nyei zuiz. Mv zuqc mienh tov oc. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ninh, mienh tov ninh, ninh ginv guangc. Ninh baeng guangc yiem nyei jauv. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc ninh gorngv, meih mbuo zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en zingh. Maiv maaih en zingh, maiv cing-nzengc. Maiv maaih en zingh, maiv zieqv duqv en zingh naaic yietc nyungc mbiuv. Gorngv taux gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei ziangh hoc, mbuo yiem setv mueiz ziangh hoc naaic mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Mienh mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Mbuo mangc mbuo nyei deic-bung oc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei doix-dekc taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo doix-dekc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic hnangv nor oc. Mbuo zunc zuiz mbuo a'hneiv nyei bouc zuiz hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc taux zoux maux ceng-hlo nyei hnyouv, ceng zuiz zunc zuiz nyei hnyouv, mv laengz zingh cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Naaiv hnangv naaiv cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv ninh en zingh, mbuo zoux cing-nzengc. Naaiv hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo yaac zoux cing-nzengc. Baamh mienh mbuo bangc ganh, mv bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo buatc taux baamh mienh mv daan hnangv, mbuo mv zieqv duqv. Baulo ninh hnangv nor gorngv, da'yietv Ko^lin^to Sou da'4 zaang da'7 gorngv, meih maaih haaix nyungc maiv zeiz yiem zipv daaih nyei? Meih maaih haaix nyungc mv zeiz meih zipv daaih nyei? Wuov nyungc meih gorngv meih zipv daaih weic haaix diuc? Nyungc-nyungc meih zipv daaih wuov nyungc weic haaix diuc meih bungx waac-maux hnangv mv zeiz meih zipv daaih nor? Naaiv gorngv naaiv mbuo muangx mv nangc mengh baeqc oc, weic zuqc meih mv buatc taux ninh context nor. Hnyouv ngaengc, mv mbuoqc Ziouv nyei mienh, mv nyiemc Ziouv mienh, mv zieqv duqv en zingh mienh, ninh mbuo ceng ninh mbuo ganh. Ninh gorngv, O, naaiv yie ganh zoux daaih, yie ganh zornc daaih, yie ganh maaih daaih. Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc meih maaih naaic, meih zipv daaih, cing-nzengc Tin-Hungh bun meih daaih. Longx nyei nyungc-nyungc fuqv naaic Tin-Hungh ceix bun meih daaih. Zeiz nyei oc, se gorngv mbuo yiem naaiv deic-bung nor, Ging-Sou se daaih gorngv njaaux taux butv-zoih mienh mv dungx ceng-hlo zoux maux, mv baac zuqc laengz zingh Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh, weic zuqc kaux zinh nyaanh naaic kaux mv wuonv, oix zuqc kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux zeiv daaih hnangv naaic mbuo mv haih kaux wuonv. Mbuo buatc oc, maaih ziex dauh butv-zoih mienh, zeiv maaih camv gorx lungh ndiev oc, mv baac ninh mbuo maaih baengc zuqc daic oc, ninh mbuo kaux ninh mbuo zeiv kaux mv wuonv. Ging-Sou ninh donv hniev haic taux mv zieqv duqv en zingh nyei mienh, mv laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc saauv jienv ziex kang yiem I^saa^laa^en Mienh, taux ih jaax hnoi, taux ninh gorngv, Yesu gorngv nyei, gomh huv baengc duqv zorc longx, taux mv kangv guangc zuiz nyei waac-beiv. Buatc taux mv zieqv duqv en zingh nyei mienh gengh camv haic. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, mv zieqv duqv en zingh nyei zuiz naaic, yietc nyungc zuiz dongh hoic sienx Yesu nyei mienh. Yietc nyungc zuiz dongh hoic sienx Yesu mienh naaic, dongh mv zieqv duqv en zingh oc. Mbuo haiz jiex sienx Yesu mienh gorngv, O, yie maiv nyaanh longc aqv. Maaih haiz jiex naaic aqv. Yie mbuo maiv nyaanh aqv, yie mbuo jiemc gorx aqv, mv maaih ga'naaiv nyanc aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, dongh deix mienh mv zieqv duqv en zingh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv zoqc zoqc oc, buonv-buonc mienh maaih cie. Lungh ndiev naaic mv maaih cie, buonv-buonc mienh maaih wuov, ninh mbuo heuc ga'naaiv namx oc, hietc namx. Meih zorqv ga'naaiv mingh dapv jienv wuov, siou jienv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mouz laanh mienh zoqc zoqc oc, maaih dorngx yiem, dongh ninh mbuo oix yiem nyei dorngx. Mv baac yietc nyungc naaic mv zieqv duqv en zingh nyei zuiz naaic benx dongh hoic Giduc nyei mienh. Yie mv zeiz gorngv taux mv sienx Tin-Hungh mienh, yie gorngv taux sienx Yesu mienh. Mbuo buatc oc, maaih Ging-Sou naaiv camv gorngv fungc aqv, ninh mbuo mv zieqv duqv. Mbuo buatc maaih nduoh dauh, nduoh dauh oc, duqv zorc longx mingh, mv baac ninh mbuo mv zieqv duqv en zingh. Bun cing gorngv zoqc zoqc naaic 90 gouv nyei mienh naaic zungv mv zieqv duqv. Maaih nduqc 10 gouv mienh zieqv duqv, maaih nduqc laanh mienh hnangv. Ziouv nyei en naaic mv gunv oc mbuo zieqv mv duqv, ninh en daaih njiec taux bun mbuo nyei maengc. Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc gorngv mbuo zanc-zanc oix zuqc laengz zingh. Baulo ninh laengz zingh Yesu nyei maengc oc, ninh zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh Zaangc Diex. Baulo nyei maengc ninh zanc-zanc laengz zingh, ninh zuqc baengc daaih oc, daux gaux buo nzunc. Ziouv gorngv mbuox ninh, yie nyei en gaux bun meih. Yie nyei en gaux bun meih nyei. Mv deix sic naaiv oc, bun meih buangh zuqc, bun meih mv ceng-hlo, weic meih duqv buatc tin-dorngh liuz, bun meih mv ceng-hlo. Hnangv nor bun mbuo mangc taux Baulo ninh laengz zingh ninh gorngv oix zuqc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex. Zanc-zanc weic maanc sic. Meih butv baengc meih laengz zingh Tin-Hungh nyei aqv. Ziouv, laengz zingh meih bun yie butv baengc daaih liuz, yie butv mv nzunc baengc daaih njaaux duqv nyungc yie. Mbuo buatc nyei saah? Mv zeiz gorngv butv baengc daaih guaix Tin-Hungh, gengh Tin-Hungh mv zorc meih. Zieqv duqv Tin-Hungh en zingh ndaaih hnangv nor, yiem maanc sic zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Nzunc baav yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv butv baengc fai mbuo mv buangh zuqc sic fai naaic mbuo mv hoqc duqv dongh mbuo horpc zuqc hoqc nyei, Tin-Hungh mv haih sinx mbuo oc. Mv baac corc mbuo buangh zuqc liuz, mbuo se daaih haih hoqc duqv dongh deix sic. Naaiv E^fe^so Sou da'hmz zaang 20 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 19 yiemc gorngv jienv mengh nyei, mbuo zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Cie zong jaax oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh. Cie zong jaax oc, meih mv zuqc daic, laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox mbuo oc, nyei youz nyei secretary oc, Janx niouv cie seix gorx zong ninh nyei, ninh cie naaic wuov, yietc norm cie haaix jangx mienh daaih mborqv gapc jienv nor, yiem gu'kuotv naaic zong zuqc taux ndaangc ninh nyei don caux ninh nyei hlang naaic nzin ndutv mi'aqv. Janx zong zuqc nqa'haav nqaang seix gorx liuz, nqa'haav nqaang nyei cie naaic fongv daaih gapv jienv ndaangc mi'aqv, ninh nyei don naaic zong ndutv mi'aqv. Naaic mbuo mv hiuv duqv haih hnangv nor oc. Mv baac mv daic. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei mv daic. Ninh nqox buatc ninh nqox gorngv naaic mv haih mangc daaih haih ziangh aqv, mangc liuz naaiv dorngx nor. Mv baac ninh mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv laengz zingh Tin-Hungh janx zong yie cie yie naaiv butv baengc. Laengz zingh Tin-Hungh yie mv daic. Zong zuqc ndongc naaiv mv daic, gengh laengz zingh Tin-Hungh nzie jienv nyei maengc. Tin-Hungh liouc ninh nyei en bun zuiz-mienh. Zipv Ziouv nyei en nyei mienh oix zuqc laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zieqv duqv en zingh nyei mienh oix zuqc zoux nyungc-nyungc. Mv zeiz gorngv yiem mbuo nyei maengc naaiv nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo haih winh nzengc Tin-Hungh nyei en zingh nyungc-nyungc mbuo zoux, mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo oix zuqc ziangh mbuo nyei maengc bun cing gorngv mbuo zieqv duqv en zingh. Maaih camv nyei mbuo mv haih winh en zingh oc. Mv baac mbuo haih ziangh haaix nyungc zeiv oc. Mbuo zoux cing-jaa, jiex haaix gorngv daaih mienh zoux cing-jaa nor, mienh tengx mbuo zoux cing-jaa oc. Mbuo mv haih gorngv mingh laanh laanh mienh winh en zingh bun ninh mbuo tengx mbuo zoux cing-jaa oc. Mv baac mbuo dorng jaa daaih mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc bun dongh wuov ninh mbuo tengx mbuo zoux cing-jaa mienh, mingh zoux hnaangx nyei mienh, ninh mbuo mv ndortv buonv weic zuqc mbuo corc dorng jienv jaa. Naaic hnangv nor, eix leiz naaic mbuo winh en zingh, mbuo zieqv duqv en zingh naaic hnangv nor. O, mbuo zoux kouv gorx, yie mv haih zoux haaix nyungc jaauv nzuonx, mv baac yie haih hnangv nor zoux, hnangv nor ziangh. Weic Tin-Hungh nyei en oc, mbuo zoux nyungc-nyungc weic Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, yie haiz camv dauh nyei, yie mv maengc jiex yie mbuo gorngv zingh ginx oc. Camv dauh gorngv yie mbuo nyei maengc yie mbuo fungx nzengc bun Tin-Hungh. Maaih camv nyei mbuo nyei maengc naaic, mbuo gorngv naaic mbuo ganh nyei oc, mbuo mv fungx bun Tin-Hungh, mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Mbuo haih ceng ninh, mbuo haih biux mengh ninh, mbuo haih ziangh weic ninh, haih ziangh zuangv ninh, weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Gorngv taux oc, mv zieqv duqv en zingh naaic maaih camv gorx, mv baac yie oix longc ziangh hoc gorngv taux gorngv maaih laengz zingh Ziouv nyei hnyouv fai gorngv maaih hnyouv laengz zingh nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv naaiv maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, maaih laengz zingh nyei hnyouv. Ging-Sou naaic mv daan gorngv bun mbuo buatc cing gorngv mv laengz zingh Ziouv nyei mienh. Ging-Sou oc, yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh, maaih, mbuo buatc buangv nzengc gorngv maaih mienh zieqv duqv en zingh nyei mienh. Mv gunv haaix doic haaix fingx mienh, maaih mienh zieqv duqv en zingh nyei. Bun mbuo buatc mengh nyei gorngv hiuv duqv en zingh nyei mienh se hnangv haaix nor biux mengh yiem ninh mbuo maengc, hnangv nor ziangh. Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 140 zaang 13 ninh gorngv, kuv mienh zungv oix ceng fai gorngv dor-ziec. Kuv mienh oix ceng Tin-Hungh, kuv mienh oix dor-ziec Tin-Hungh. Meih nyei mengh oc, hnyouv zingx nyei mienh yaac oix zuqc yiem meih nyei nza'hmien. Mbuo zuqc yiem Ziouv nza'hmien ceng Tin-Hungh. Kuv mienh zieqv duqv en zingh yaac dau biux mengh gorngv ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh. Zoux oc, zoux jiex daaih nyei sic mbuo buatc Tin-Hungh zoux jiex daaih, Tin-Hungh ih zanc zoux, Tin-Hungh nqa'haav hingv zoux nyei, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Hnangv nor mbuo sai zaangc Tin-Hungh oc. Mbuo gorngv maaih mienh mv oix zaangc Tin-Hungh, maaih mienh oix leih go Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix yuoqc duqv mienh zaangc Tin-Hungh? Maaih mienh hnangv haaix, mbuo hnangv haaix yuoqc duqv mienh daaih buoqc zaangc oc? Nduqc nyungc mbuo haih zoux oc, laanh mienh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh, oix zuqc hiuv Tin-Hungh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc ei Tin-Hungh. Cuotv liuz naaic mv maaih haaix nyungc haih yuoqc duqv. Jiu-baang mv maaih haaix nyungc program, mv maaih haaix nyungc za'eix haih yuoqc duqv mienh hnamv Tin-Hungh, hnamv dangh hnamv caamx hnangv. Mv baac se gorngv haaix laanh mienh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo ei Tin-Hungh, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, mbuo buatc ninh mbuo maengc dingc nyei hungx jienv wuov ndaangc gan longx Tin-Hungh mingh. Mbuo buatc kuv mienh zieqv duqv Ziouv nyei en zingh yaac dau biux mengh zoux jiex daaih nyei oc, Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei. E^fe^so Sou 5 zaang 20 gorngv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox laengz zingh ninh. Mbuo laengz zingh mbuo zungv zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Zorqv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh tengx mbuo naaic, mbuo zungv mv maaih nyungc hnyouv laengz zingh. Naaiv eix leiz hnangv nor, pou-tong nyei mienh, ninh mbuo mv bangc kaux Yesu nor, mv bangc kaux Singx Lingh qaqv naaic, ninh mbuo mv maaih hnyouv laengz zingh. Baamh mienh oc, pou-tong nyei hnyouv naaic ninh mbuo mv laengz zingh. Haaix jiex gorngv lorqc, mbuo haiz sienx Yesu mienh gorngv, yie mbuo mv maaih nyanc loh, mv maaih nyaanh longc loh, kouv gormx fungc hnangv nor hnangv nor nor. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem ganh norm guoqv yie mv gorngv taux, yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, hnangv Ndaawitv Hungh nor, mv buatc jiex haaix laanh mienh gan longx Tin-Hungh mienh zuqc ngorc. Maaih camv nyei ninh mbuo oix longc nyei ninh mbuo mv duqv hnangv, mv baac mv maaih haaix dauh mienh zuqc ngorc. Ga'naaiv jaaix deix hnangv, mv baac maaih buangv nzengc. Mv baac mbuo ganh mv zieqv duqv en zingh deix mbuo hnangv nor gorngv hnangv. Weic zuqc mbuo beiv taux ganh laanh mienh, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh en zingh. Liuz mbuo gorngv mbuo hnangv nor hnangv. Mv zeiz nor mouz laanh mienh oc, hnangv loz-hnoi mbuo mienh gox mienh baaux nzung nor, zinh ndaangc, zinh ndaangc, zinh ndaangc yiem wuov loz deic-bung mbuo haiz kouv. Ih zanc, ih zanc, ih zanc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mbuo njiec cie zungv zuqc caaiv ndau. Mv daaih gorngv mbuo maaih heh daqc, mbuo caaiv cement, mbuo zungv mv zuqc kouv oc. Mv baac mbuo corc mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Zoux haaix nyungc mbuo Iu-Mienh fingx ndongc wuov camv yiem ganh norm guoqv mv baac mv duqv daaih taux naaiv. Zoux haaix nyungc mbuo duqv taux naaiv daaih? Zoux haaix nyungc mbuo taux naaiv daaih mbuo yaac duqv sienx Tin-Hungh? Maaih mienh camv gorngv yiem mbuo deic-bung zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv zieqv duqv Tin-Hungh, zoux haaix nyungc Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh? Mbuo horpc zuqc weic naaiv zungv laengz zingh gorngv ninh mv fungc aqv. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh maaih nyei. Maaih ziangh hoc mbuo la'kuqv Tin-Hungh en zingh yaac maaih nyei. Maaih ziangh hoc mbuo mv zieqv duqv yaac maaih nyei. Maaih ziangh hoc naaic mbuo mv laengz zingh Ziouv yaac maaih nyei. Laengz zingh Ziouv nyei hnyouv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Laengz zingh gorngv Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv bun mbuo. Mv gunv gorngv mbuo la'kuqv mingh, mv baac ninh hnyouv ndaauv nyei bun mbuo jangx duqv. Nyei maengc naaiv hnangv nor, nzunc baav mingh douc mingh douc yie la'kuqv Tin-Hungh en zingh nor, yie buangh zuqc nyungc. Buangh zuqc nyungc daaih bun yie dingh jienv oc. Liuz nor, mv gunv zaux mun fai, zaux mun haih yangh jauv 30 hnoi oc, bueix jienv wuov ndau nor hnamv taux Tin-Hungh en zingh. Mingh ndie-sai biauv, ndie-sai gorngv, O, meih zuqc mangc jienv meih nyei baengc, mangc jienv meih nyei nziaamv, mangc jienv meih naaiv, o, bun meih hnamv deix. Laanh baav mienh naaic zuqc hnangv nor nyei, ninh mbuo se daaih dingh njiec daaih hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Mv zeiz nor ninh mbuo mingh hnoi-hnoi jiex naaic, jiez sin daaih nyanc hnaangx liuz, mbienv naaiv mbienv wuov, mingh zoux gong liuz nzuonx daaih, ninh mbuo zungv mv jangx taux Tin-Hungh en zingh dangh. Zuov taux ninh mbuo maaih sic haih daic nyei fai hnangv nor, ninh mbuo se daaih jangx taux Ziouv nyei en zingh, bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun qangx mbuo haih zieqv duqv, bun mbuo buangh zuqc nyei sic bun qangx mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Mbuo mv haih laengz zingh gaux yiem mbuo nyei maengc naaic, weic Tin-Hungh nyei en gengh hlo haic. Hnangv Baulo gorngv nor, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh mbuo hnamv zaaic, hnamv zaaic waac maiv maaih waac gorngv taux nyei zingh nyeic, Yesu. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 9 zaang 15 yiemc, mv nyungc zingh nyeic naaiv Yesu Giduc. Tin-Hungh bun ninh nyei dorn-hnamv daaih daic weic mbuo, njoux mbuo. Mbuo weic naaiv mbuo mv zieqv duqv en zingh nor mv hiuv oc. Maaih dauh mienh daic weic meih, njoux meih, mv zeiz gorngv mienh houv, mv baac cing-nzengc Tin-Hungh daic weic meih, meih corc mv zieqv duqv en zingh naaic, mv maaih haaix nyungc gauh aqv oc. Se gorngv mienh, sienx Tin-Hungh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh en zingh naaic, mv maaih haaix dauh mbuox gorngv, Yie yungz meih daaih, meih zuqc zieqv duqv en zingh. Yungz daaih ninh mbuo zieqv mv duqv. Weic zuqc zeix meih daaih dauh meih zungv zieqv mv duqv. Oix zuqc njaaux ninh mbuo zieqv duqv zeix ninh mbuo daaih dauh Tin-Hungh nyei en zingh, ninh mbuo haih zieqv duqv yungz meih daaih en zingh, goux meih dorh meih daaih dauh. Mbuo mangc taux naaic, mbuo nyei fu'jueiv mbuo hiuv duqv nyei oc. Dongh zieqv duqv mbuo nyei en zingh nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh. Camv mienh hnangv nor. Mbuo mv haih laengz zingh gaux hnangv yie gorngv nor, mv nyungc zingh nyeic naaiv gengh jaaix gormx fungc aqv. Mbuo yiem mbuo maengc naaic mbuo kungx haih laengz zingh gaux hnangv oc. Haaix jangx mbuo baaux diuh nzung laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Gorngv mbu'ziex nzunc laengz zingh aeqv, laengz zingh mv gaux. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Singx Nzung Sou nor, Singx Nzung Sou 103:2 gorngv, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Mbuo oix zuqc hnangv nor yiem mbuo maengc, mbuo nyei hnyouv oix zuqc ceng Ziouv yaac mv dungx la'kuqv ninh nyei en-zingh. Haaix zanc meih la'kuqv Tin-Hungh en-zingh oc, weic Ziouv dorh caux goux mbuo Iu-Mienh. Hnangv yie gorngv nor, yie mv haih la'kuqv aqv, zinh ndaangc yie mv maaih hei daqc. Maaih camv baav maiv hei daqc liuz bieqc nqanh lomc mingh gorngv, muangx loz-hnoi mienh gox gorngv, gorngv nqanh nziem ndorngv zauh nqo laic nor, gorngv jienv mingh nor, caaiv mv baav zuqc mbuo nor, baqv zuqc mv baac haiz mv mun nor, weic zuqc mbuo gorngv jienv baqv mbuo mv hnamv taux orqc. Yiem lomc, yiem mbong taux domh ziuh daaih, yietc kangv dorh taux yietc kangv, yiem lomc mingh haaix yaac mbuo buatc oc, yangh zaux, yangh jauv hnangv oc. Ih zanc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mingh haaix ndau baac mbuo yangh cie, bieqc cie. Hnangv oc, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo baaux nzung nor, hnangv naaiv gorngv, hnangv yie gorngv nor, jiex gorngv mbuox mbuo nor, njiec cie zungv mv zuqc caaiv ndau ih zanc aac. Mv baac maaih deix mienh oc, ngopv taux gorngv ninh mbuo zuqc mingh go, yie gengh laengz zingh Tin-Hungh bun yie zaux mun. 4 hnyangx nyei ziangh hoc oc, zaux mun daaih, paaix liuz zaux, norm dorngx nongx liuz, wuov norm dorngx aengx mun, wuov norm dorngx nongx, wuov norm dorngx mun, njaaux taux yie ziex nyungc, heh haaix nyungc heh maaiz seix nzengc. Njaaux taux yie gorngv, zuqc laengz zingh Tin-Hungh maaih haih yangh jauv. Maaih zuqc liemh jauv zungv haih yangh, Tin-Hungh zungv bun meih haih yangh jauv zungv haih yangh, mv maaih haaix nyungc haih benx ceng nyei jauv. Meih zungv benx ga'naaiv mbai mienh oc. Yie hnangv ziex nzunc oc, yie mbiaac jienv biaav haih nyemv mingh Costco. Yie zueiz jienv longh mingh nzunc oc. Yie hnamv jienv gorngv yie goiv jienv longh mingh wuov janx simv deix yie oc, janx simv yie corc fongv daaih mv ndaangc zungv haih zong zuqc ninh mbuo nyei. Bun yie bieqc hnyouv taux gorngv, o, mbuo benx nyungc mienh daaih haiz nyaiv deix nyei. Hnangv nor mbuo simv jienv deix, gengh laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih yangh jauv. Yie haih yangh jauv da'yietv jiex nzunc daaih yie gengh a'hneiv gorx. Zinh ndaangc yie faaux tei, yie tiux faaux, tiux faaux oc. Ih zanc yie faaux taux tei, dingh jienv tei gu'nguaaic, laengz zingh Tin-Hungh yietc nzunc. Weic zuqc yie jangx taux Tin-Hungh en zingh. Mv zeiz ninh nor, jaan dienv faix gorx yiem meih nyei zaux naaic maaih ziex diuh jaan oc. Maaih yietc diuh jaan yiem meih zaux mv mun hnangv, meih zungv haih yangh jauv mi'aqv. Mbuo mv maaih haaix nyungc haih ceng, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Yesu Giduc weic ninh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh teix mbuo nyei zuiz, ninh guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo caux Zaangc Diex duqv horpc hnyouv. Hnangv Yo^han ninh gorngv nor, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, ba'gi yungh dorn dongh teix mbuo nyei zuiz. Mbuo maaih deix mbuo hnamv daaih gorngv zoux haaix nyungc douc doz hnangv nor mbuox mienh, heuc ninh goiv hnyouv guangc zuiz oc. Weic zuqc oix ninh mbuo goiv hnyouv zuqc guangc zuiz, weic zuqc yie buatc taux Tin-Hungh en bun yie longx gormx fungc aqv. Tin-Hungh ceix fuqv bun ndongc naaiv longx, laengz zingh mbuo zuqc gorngv cuotv daaih. Corc mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv zoux haaix nyungc fiev nzung cuotv daaih gorngv laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh oc. Laengz zingh naaic zuqc gorngv cuotv daaih. Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc taux 19 yiemc buatc nyei oc. Yesu zorc longx butv gomh huv baengc nyei mienh liuz, wuov deix nduoh dauh mingh mi'aqv. Maaih laanh nzuonx daaih, ninh gorngv cuotv daaih laengz zingh Tin-Hungh zeix, Tin-Hungh zorc ninh longx daaih. Maaih dauh buatc ninh baengc longx, daaux nqaang nzuonx daaih longc qiex hlo nyei gorngv. Mbuo bieqc naaiv daaih mbuo longc qiex hlo nyei ceng Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo gorngv, Ziouv aah, yie laengz zingh meih zorc nyei lingh wuonh, meih zorc nyei sin. Mbuo se longc qiex hlo nyei gorngv cuotv daaih. Mbuo mv haih taux naaiv daaih mbuo mv koi mbuo nzuih, mbuo mv koi mbuo nzuih, mbuo mv haih ceng Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc koi mbuo nzuih ceng Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mv zeiz gorngv baaux kuh muangx. Ging-Sou gorngv make joyful noise, zoux daaih orn-lorqc nyei qiex ceng Tin-Hungh. Baaux daaih zuqc deix mv zuqc deix mv baac mbuo longc a'hneiv longc mbuo qiex ceng Tin-Hungh. Mbuo dor-ziec ninh. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh naaic haaix dauh haih gorngv nyei oc. Mbuo buatc lorqc, ninh taux daaih oc, mv daaih gorngv laengz zingh, ninh mbaapv njiec ndau mingh. Ninh mbaapv njiec ndau laengz zingh haic Yesu. Gueic jienv baaix oc. Yesu gorngv oc, maaih 10 dauh ni, wuov deix nduoh dauh, wuov deix nduoh dauh mingh haaix mi'aqv? Zorc longx 10 dauh, maaih nduoh dauh mv buatc mi'aqv. Wuov deix nduoh dauh mv laengz zingh Tin-Hungh, mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh, mv zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo maengc, mv zieqv duqv Tin-Hungh zorc longx ninh mbuo nyei baengc. Liuz ninh mbuo zanc mv duqv zorc lingh wuonh nyei baengc. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung mbuo zorqv yietc hnoi zorqv yietc hnyangx daaih laengz zingh nor. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic mv zeiz. Mbuo sienx Yesu mienh naaic zanc-zanc yiem maanc sic hnoi-hnoi zuqc laengz zingh. Meih maaih qiex tauv meih zuqc laengz zingh. Meih maaih ga'naaiv nyanc, mv daan gorngv meih maaih ga'naaiv nyanc laengz zingh Tin-Hungh, meih maaih ga'naaiv nyanc, meih laengz zingh meih maaih nyaah nziuc, meih laengz zingh meih maaih jaang haih naqv njiec, laengz zingh oc meih maaih ga'sie haih zaangh jienv, laengz zingh meih sin haih sorqv daaih benx buonx. Sortv meih maaih jaang nyei baengc, maaih la'kuotv nyei baengc, maaih jaang nyei baengc, Maaih camv gorngv mbuo zungv mv mangc muonc deix taux naaiv, laengz zingh Tin-Hungh gengh mbuoqc horngh peix fuc tungx en zingh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, hnangv gorngv lorqc, mbuo piatv mingh mbuo laaic duqv gorngv dorh yietc hnoi daaih nyanc jai zangx nor. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, caux yiem ziex norm deic-bung yiem naaiv lungh ndiev, mienh jaa maaih camv, jaa butv zoih camv, jaa maaih ga'naaiv camv, buatc jaa youh nzauh camv. Jaa zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, jaa la'kuqv mv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz yietc hnyangx laengz zingh nzunc Tin-Hungh. Mbuo zuqc yiem maanc sic laengz zingh, zanc-zanc laengz zingh, hnoi-hnoi laengz zingh, horpc zuqc laengz zingh Ziouv yiem mbuo nyei nzuih gorngv cuotv daaih, baaux benx nzung gorngv cuotv daaih, yiem mbuo nyei daux gaux nyei waac. Mv zeiz nyanc hnaangx ziangh hoc mbuo laengz zingh hnangv. Haaix zanc mbuo maaih qangx mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Giduc mienh mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi laengz zingh Zaangc Diex weic Yesu Giduc bun mbuo duqv caux ninh horpc hnyouv daaih. Sienx Yesu nyei mienh, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz yietc hnyangx yietc nzunc, mv baac zanc-zanc hnoi-hnoi laengz zingh. Laengz zingh naaic benx horpc zuqc gorngv maac, gorngv camv, mv baac gengh yiem hnyouv gorngv cuotv daaih, mv zeiz nzuih hnangv. Hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, Singx Nzung Sou 100 zaang hnangv gorngv, lungh ndiev nyei zuangx mienh aah! Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux nzung yiem ninh nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih. Mbuo yaac benx ninh nyei, mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc dorh ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dorh ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Mv diuh nzung nor, yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo baaux benx nzung daaih. Ih zanc mbuo lungh ndiev zuangx mienh aah, lengc jeiv gorngv jiu-baang mienh aah, Cross Point mienh aah, mbuo oix zuqc heuc jienv ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Nzuonx mingh orqc, mbuo gapv zunv heuc mbuo hmuangv doic daaih gapv zunv ziangh hoc, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yietc dauh yietc laanh yietc laanh mienh maaih qangx gorngv ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic haaix nyungc. Mv dungx gapv zunv daaih nyanc hnaangx hnangv. Gapv zunv nyanc hnaangx naaic haaix zanc nyanc duqv nyei. Mv baac mbuo laengz zingh ziouc naaic gaax ninh mbuo, mbuo laengz zingh weic haaix nyungc. Liemh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei en zingh mbuox taux ninh mbuo, weic zuqc maaih mienh lunx nyei naaiv Meiv Guoqv deic-bung cuotv daaih orqc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh hnangv nor dorh mbuo gox baan ndongc haaix kouv. Yiem lomc zaangc, yiem mborqv jaax deic-bung, yiem yietc kang biaux jiex yietc kang. Hnangv Yosepv nyei maengc orqc, yiem kuotv mingh taux hungh dinc. Mbuo yiem wuov kuotv orqc, daaih taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo fun-faqv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, yietc doic i doic la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh mi'aqv. Mbuo zuqc zanc-zanc nzamc mbuox ninh mbuo, gorngv naaic mbuox ninh mbuo, ih hnoi mbuo laanh laanh sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih nyungc mbuo haih laengz zingh nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv gaax yiem mbuo hnyouv mbuo laengz zingh haaix nyungc. Mbuo nyei njoux en mbuo horpc zuqc laengz zingh. Mbuo nyei hmuangv doic mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh. Mbuo nyei doic mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh. Mbuo maaih jiu-baang mbuo horpc zuqc laengz zingh. Zien sic nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Laengz zingh dongh mbuo gorngv hingh nyei, saauv hingh nyei, mbuo maaih camv gormx fungc aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic jiex daaih nyei fuqv. Mbuo laengz zingh weic zuqc Tin-Hungh ninh zoux nyei gong ih zanc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, nqa'haav hingv ninh zoux nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo.